Bonsoir, merci de nous rejoindre pour cette nouvelle édition. Voici les titres. Le confinement oblige certains Mauriciens dans l'obligation de se recycler. Leur métier ne leur permet pas de rejoindre les deux bouts. Reportage dans cette édition. Plus de 275 contraventions dressées pour non-port du masque et 644 personnes épinglées. Concernant la restriction de mouvement, les casernes centrales rappellent que la police continuera à être intransigeante. Un plan de vaccination défini en collaboration avec le secteur privé et entrera en vigueur demain, annonce du Premier ministre adjoint Steven Obeegadoo. Nouveau cas de Covid-19 détecté du cluster de Forest Side, on dénombre un total de 130 cas locaux. Affirmation du ministre de la Santé Kalesh Jagutpal face à la presse ce dimanche. Le quatrième jour de confinement national dû au coronavirus, les rues sont presque désertes ce dimanche. Découvrez notre vidéo à partir des images réalisées par drone à la fin de cette édition. Le deuxième confinement oblige certains Mauriciens dans l'obligation de se recycler. Leur métier ne leur permet pas de joindre les deux bouts. Ainsi, certains ont choisi de se lancer dans la vente de légumes, bravant ainsi l'interdit pour pratiquer ces activités, les commerces et autres services n'ayant pas l'autorisation d'opérer. Reportage de Marjolaine Potia avec les commentaires de Christina Nila. Ce dimanche de confinement est synonyme de travail pour quelques Mauriciens, à l'instar de cet habitant de Goodlands qui travaille d'ordinaire comme maçon, mais ce confinement l'a forcé à changer de voie pour nourrir sa famille. Li pa fasil, nou ena kat zanfan, mo bizin aste bred vande, aste limon vande pou resi amenn lakwizinn. Eski travay la pe marse? Ena kou, ena kou non, ena kou mo bizin kwi mwa mem manze. Bred pa vande, klian pena kas pa aste, lapolis arete, gagn ramase, gagn problem, gagn ramas bred andan. Derrière son étal de légumes et de fruits, il attend les prochains clients qui viennent au compte-gouttes. Dans le quartier, il est d'autant plus difficile de survivre face à un manque de solidarité. Mo bizin vann bred pou aste diri pou bann zanfan, mo bizin aste kari, mo bizin aste laboutik, get figir servi, pa fasil isi. Enn sel laboutik ena, boukou dominier, pa fasil. Malgré les facilités accordées par le ministère de l'Agro-Industrie pour aider les planteurs, Maneshwar, un agriculteur, éprouve quand même des difficultés à travailler et cela impacte sur la chaîne de distribution et les clients, dit-il. Problem mari difisil, nou pe travay move dir, nou pa pe gagn pou vinn dan nou zardin mem, partou lapolis pe bar nou, travayer pa pe kapav vinn travay, boukou konplikasion, nou ena marsandiz ki, koumsi koze, pou ena sousou dan terin, sousou ti pe vann 15 roupi laliv, zordi sousou pe vann 50 roupi dan sipermarse, pourtan nou ena sousou pe gate dan garo, nou ena pomdamour, parey, pomdamour ti pe vann 30 roupi, zordi pomdamour pe vann 80 roupi, nou pa pe fouti pran pomdamour la pe amenn lor marse, nou ena pwavron parey, tou nou legim pe res koumsa mem, nou pa pe kapav sorti. Me kot nou pou vann sa? Pour d'autres Mauriciens, ce dimanche rime avec remise en forme. À Grand-Gaube, Roberto a décidé de profiter de la plage déserte pour s'exercer malgré le confinement. C'est vrai qu'on devrait rester à la maison, mais je pense qu'un peu de sport pour s'entretenir est quand même un bon moyen d'être en bonne santé et de renforcer le système immunitaire. Et éventuellement, depuis 6 heures, je suis là. Je ne m'arrête pas parce que je me dis que c'est un combat qu'on doit continuer à emmener, que ce soit pour le Covid, que ce soit pour les autres contraintes de la vie personnelle et professionnelle. Donc on ne devrait rien lâcher. Beaucoup tentent d'occuper leur journée comme ils le peuvent, à aider les autres, à s'occuper de leur santé, alors que certains angoissent, travaillant comme ils le peuvent pour se nourrir, tandis que le virus rôde toujours. Plus de 275 contraventions dressées pour non-port du masque depuis que Maurice est en confinement. Et rien que durant les dernières 24 heures, 136 personnes ont été verbalisées pour cette infraction. En ce qui concerne la restriction de mouvement, 644 personnes ont été épinglées. Les casernes centrales rappellent que vous risquez des amendes sévères, voire même une peine d'emprisonnement. Les explications de l'inspecteur Shiva Koutel. Mo teni a presize bann dimoun, li paret ena boukou diresponsabilite, pa pe konpran. Nou tre serye, lamann pou non-port du masque, li bon de rapele, pa depas 50 000 roupi, e enn penn danprizonnman ki pa depas 2 an. An se ki konsern restrictions of movement, sa so lamann, li pa depas 500 000 roupi, e ena enn penn danprizonnman ki pa depas 5 an. Alor, nou demann o piblik de fer prev de pridans e osi de disiplinn, pa met ni ou lavi an danze, ni lavi lezot an danze. Aussi à la une ce dimanche, la campagne de vaccination qui sera relancée demain sera dédiée uniquement aux frontliners. Annonce de Steven Obeegadoo lors de la conférence de presse au bâtiment du Trésor ce dimanche. Le Premier ministre adjoint a expliqué qu'un plan a été défini en collaboration avec le secteur privé, axé sur trois principes. Les personnes concernées seront convoquées par leurs employeurs et un système de transport devra également être mis à leur disposition. Bon, ou pou dir mwa, abe si ou enn travayer esansiel, ou ena ou WAP, ou pe gagn ou WAP dime gramatin, ou le fer ou vaksine, ki ou bizin fer? Be li sinp. Ou bizin al get ou anplwayer, ou get ou sef departman, ou dir li, silvouple, organiz enn gout pou mwa ek mo bann koleg dan mo travay, nou al vaksine. E li pou kontakte Business Mauritius, li pou kontakte bann lorganizasion kot so lantrepriz ete, e pou pran bann dispozision pou zot vinn vaksine dan le de, trwa prosenn semenn. Mo redir, tou bann travayer esansiel bizin finn fini vaksine. E si ou enn fonksioner, si ou travay dan enn paraetatik, parey, ou kontakte ou sef departman. Asterla, ou pou dir mwa, be si ou pa enn travayer esansiel, si ou pena WAP, be ki ariv ou? Pa kapav bliye ou, si ou pe oule vaksine ou, si ou konpran linportans vaksin. Abe, mo pou dir ou ki ou pou bizin pran enn ti pasians. Nou tou pe dakor, anou koumans par seki pe oblize sorti travay pandan konfinnman, me kouma nou travers sa letap la, kouma nou rant dan lemwa avril, depandan lor levolision COVID, ki manier COVID pou evolie, nou pou met sistem ki bizin, nou pou met plan ki bizin, nou pou travay ankor enn fwa avek le sekter prive, pou pli vit posib, nou resi ariv dan lemwa a venir, nou ariv le 60 % de nou popilasion vaksine e nou ale mem pou ofer vaksin a tou dimoun. Un cas positif de Covid-19 détecté ce dimanche. Il s'agit d'un patient du privé issu du cluster de Forest Side, ce qui ramène à 130 le nombre de cas actifs enregistrés depuis le 5 mars dernier, chiffre révélé par le ministre de la Santé lors de la conférence de presse du National Communication Committee cet après-midi. Kalish Jagutpal a aussi souligné que 107 cas sont issus des régions de Wooton, Forest Side et Curepipe. Ler ki mo pe koz avek ou, nou finn fini fer 384 tes PCR zordi. E ladan, dan 384 tes, 383 rezilta li negatif ek enn ka li pozitif. Rezilta pozitif, se enn pasian ki ti al fer so tes dan le prive, li finn teste laba dan enn laboratwar di prive pozitif, e answit sa pasian la, nou, nou finn rekonfirm sa tes la, nou laboratwar osi, li inn teste li pozitif, e sa pasian la, li sorti dan cluster Forest Side. Yer nou ti explike, ena bann diferan cluster, ena trwa cluster, e sa enn pasian ki nou finn teste zordi, dan sa 380 tes ki nou finn fer dan laboratwar, se enn pasian ki sorti dan cluster Forest Side. Kan nou get o total, bann tou ka ki nou ena, tou bann ka lokal ki nou finn gagne depi le 5 mars dernie, nou remont nou a enn total de 130. Sa, se bann sif, se tou bann ka ki nou finn gagne apartir ki nou finn detekte premie ka, nou bann ka total, li 130. Nous marquons une pause pub. Enn nouvo zour, enn nouvo sans, enn nouvo soley. Kontan linet, fun ek stile, zenn vizion lokal. Inik, otantik, made in Moris, fer nou nam vibre. 10 banane, nou akonpagn zot. 10 banane, li osi. Ou bizin gard ou bann manze ofre pandan lontan? Ou bizin friz ou bann snack pou ou biznes? KDR Electromeubles pe anons ou so lockdown sales lor tou so bann freezer. Pa ezite, chek paz Facebook KDR Electromeubles pou plis detay. Fasilite de peyman par Juice, kart de kredi ou sa lalivrezon avek ou fasilite de kredi Rogers Capital ou Sim Finance. Ou kapav fer ou rezervasion aster la e balans li peyab apre konfinnman. Sa promosion la, li zis pandan lockdown, stok limite. Pou rezervasion, pa bliye chek paz Facebook KDR Electromeubles. OVEC Virtual Education Fair on Tuesday, the 16th March 2021, from 10 a.m. to 2 p.m. for Australia, Asia, UK and Europe universities, and from 6 p.m. to 10 p.m. for Canada and USA universities. Connect with universities from all over the world from your smartphone, PC or laptop. Du confort de votre maison, connectez-vous avec une soixantaine d'universités pour vos options d'études et de bourses. Enregistrez-vous dès maintenant au site ovecevents.com. OVEC is an international awards winner. Cet incident avec la police hier, une jeune mariée était en compagnie de son époux pour se rendre au supermarché. Lors d'un contrôle de routine dans la capitale, l'époux a dû présenter sa carte d'identité pour justifier sa sortie, sauf que la jeune femme affirme qu'elle n'a pas encore changé sa pièce d'identité pour prendre le nom de son époux. Yer mo'nn al sipermarse, tou ti korek, mo'nn resi rantre, apre mo'nn al lafarmasi. Be lefe ki mo pa konn kondir, mo bizin fer mo misie kondir amenn mwa. Yer ti mo zour, savedir ti mo alfabe, me pa mo misie. Anfin, nou marye, me nou kart didantite diferan. A se moman-si, sa ki'nn arive kan lapolis inn aret nou, inn pran kart didantite pou mo misie, li'nn trouve ki pa ti so zour. Me nou'nn explik li ki mo zour sa, nou'nn al sipermarse, nou'nn al lafarmasi, montre li komision, montre li medsinn, tousala. E anplis de sa, mo'nn montre li mwa mo kart didantite. Li'nn dir mwa non, li pa pe koz pou mwa, li pe koz pou mo misie, e ki mo misie pa sipoze sorti. Ler mo dir li koumsa, be kouma mo pou ale si li pa amenn mwa? Mo misie dir li koumsa, be bis pa pe marse, bis pa pe travay, tousala, be kouma nou pou ale? Li dir sa, ou madam get so zafer, kouma li pou ale, ou pa sipoze sorti, be mo pe donn ou enn kontravansion pou sa. Me ler mo'nn dir li se mwa ki'nn rantre dan sipermarse, se kan bann-la inn verifie ID, mwa ki'nn rant dan sipermarse, mwa ki'nn pran bann zafer, li'nn zis kondir, li'nn zis amenn mwa, parski si li pa amenn mwa, sa pa amenn mwa. Pena personn lot ki kapav amenn mwa. Me zot pa'nn le ekoute, zot inn dir non, zot inn persiste lor sa zafer ki non, li, li pa sipoze sorti. Alfabe pa parey, me nou'nn montre li ki vremem nou'nn al sipermarse, nou'nn montre li nou bann komision, nou pa'nn al promne par la, sipa al fer balad lamer, sipa ki ke se swa. Nou'nn zis al fer bann zafer esansiel, nou'nn retourne ek kot li'nn aret nou la, nou res enn semin apre sa, nou pe dir li koumsa ki nou res pre Lev, nou sipoze fer sa semin la, retourne. Me li pe poz nou enn ta kestion. Et sollicité, la police explique que face à plusieurs stratagèmes de certains Mauriciens, il est impératif de prouver que c'est bel et bien votre jour de sortie. Dans le reste de l'actualité, 27 millions de roupies, c'est la valeur estimée des drogues, notamment de l'héroïne, du cannabis, ainsi que la drogue synthétique découverte aux petites heures de ce dimanche dans un terrain en friche à Sainte-Croix. C'était lors d'une opération menée par les hommes du sergent Konaidos, placés sous la supervision de l'inspecteur Jan de la brigade antidrogue de Plaine Verte. La police a ouvert une enquête. Et puis cette vidéo qui fait le tour de la toile ce dimanche, il s'agit d'un accident qui s'est produit à la Gandhi Square Junction à Rivière-du-Rempart ce matin. Sur les images qui ont été capturées par des caméras, on assiste à une collision entre un 4x4 et un véhicule de police. Et avant de clore cette édition, découvrez notre vidéo à partir des images réalisées par drone. Des rues désertes, un panorama de verdure luxuriante, la plage de Flic en Flac solitaire qui respire. Voilà la carte postale de l'île Maurice confinée. De Port-Louis à Flic en Flac, en passant par Bagatelle Ébène, le pays est bel et bien à l'arrêt ce dimanche 14 mars en raison de la situation sanitaire qui a rendu nécessaire un confinement national en vigueur jusqu'au 25 mars. Voilà, c'est la fin de cette édition. Merci de votre attention. Bonne soirée à vous tous.